nan fale te hi cu rak thlauh hrimhrim hlah u ti zong kha hika hmun khan van nawl kan duh hna. E ka zawn i hmunkhat tein kan ṭuan lawng ah hin kan i tinhmi he tlam a tling ding ka si. E mah ruangah ṭuanṭi ding khan van sawm chih kan van duh hna. E mah kha cu ka zawn i thil sin tlawmpal mi zapi sinah theihternak kan van tuah lai i e mah kan tlaihmi kong ah khan pehtlai khan statement zong kha kan van chuah dihmi kha si cang. E mah statement kan chuah ning te khan thil kha a van cang dihmi kha si. E mah ritthai si kha ka lei khan Yimma pin lei khan a vun ra mi khi si. E motor kha an rak hlan i a rak an van ra an van ra e ka zawn e kanmah na Hakha peng chung an phak ah khan van tlaih kha an si. E mah e kan khuaruahhar ngai mi cu si zeitindah ya mah keih a tampi he zeitindah an rak phiat khawh e ka zawn chan hi an rak phanh khawh timi tu he kanmah zong kha kan khuaruah a har ngai. Zeicahtiah ti si khan cun kei pawl kha kei pawl nih khan check i van hmuh colh le van tlaih colh ding khan si. Sihmanhsehlaw mah pawl kha check lo kha an rak len riangmang i kanmah Hakha peng ah hin zei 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 ruang dah Hakha peng hi an rak phak i ka zawn theng hin kan tlaih hna ti hi kannih zong kan khuaruah kha a van har ngai. E ka zawn i Hakha peng an van phak tikah khan anmah nih khan ka lei ka lei kha cu var lei kha ka zawn i ṭhohkhan sa zong ah a van tel mi kha var lei kha kal kan duh ti kha a van si. E mah an ṭhohkhan sa zong hi atu keimah sinah hin um ko. E mah ti hi ka zawn i anmah an ṭhohkhan sa ti si i keimah sinah hin a ummi si. E mah ah khan Falam var tete ah kal ding kha si. E mah tikah ka zawn i kanmah hmunhma an rak phak te khan atu lio cu full deu ca khan lam hna zong A fiang deuh lo ka ca kha ṭha tein vun piah tuah zaangfah tein please. Ukep a lang kho lai lo, a lang kho lai lo, lai lo cun. Mah ṭhohkhan sa ti khi si i anmah lei Salinci lei zong nih an an langhter ve mi kha mah kha si ko. E mah he khan an ṭial ning ti kha a van khat dih ko. E ka zawn i ṭhohkhan sa khan Falam var a kal ding kha kan si ti kha si. E phauhkhui i pisi kan la lai ti kha anmah nih khan cun a kan ti. E mah tikah atu lio khi cu ka lei khi cu kal awk a ṭha rih lo buaibainak tete a um lio kha a si caah e atu Falam Falam myone chungah hriamtlai in a ummi pawl karlak ah buaibainak um caah kar awk a ṭha rih ti lo. Nan kal duh si khan cun zarhkhat zarhhnih hrawng ka kanmah sinah hin ka zun um ta u law mah hnu lawng khan kal khawh si te hnga ti kha kanmah nih khan cun kan van ti hna ṭha te khan kan chawnh piak ko hna. E mah te khan a thaizing ah khan anmah nih khan a kan kalter ko JCB zong kan hlan piak ko law kal kan duh ko ti kha anmah lei kha anmah lei nih khan a kan ti. E mah tikah kan lehmi hna cu aw si ah khan cun zei thil pawl dah nan phorh timi hi kanmah zong ṭha tein kan zohter u ti kha kan van ti hna. E mah tikah kan van zoh tikah khan kan naute an van check tikah khan e ka zawn e ritthai si pawl kha a si kha theih kha si. E mah a si theih cangka te khan kan naute nih khan ka zawn e pehtlaihnak kha a kan tuah. E mah pehtlaihnak a kan tuah kar te ah khan minung pahnih kha cu ka zong khan khan a kan tlik taknak kha a van si. E mah theih cang ah te khan direct khan van tlaih khan si rih lo. E ka zong khan tadin kha puh ta e line kha a ngah lo ca khan line ngah lo cu line ngah nak an va kal ta e mah kha hruaitu lei kha chawnh biak ta kha si. E mah kar ah khan town khan pahnih kha an rak tlik tak hna an nau le te kha e mah hnu khan ka khan anmah kha tlaih i tawlrel kha an si. E mah tikah kan van hal hna tikah khoika in dah nan rak put tiah kan van hal hna tikah Salinji lei khan ka zawn khan rak put kha a van si. E mah cun khoika lei dah puh ding si ti si ah khan cun val ah khan puh ding khi si te. Voi dang ah tah nan puh bal hna maw ti kan kan hal tikah khan a voi linak si ti kha amah nih khan cun atu hi a voi linak si ti kha an timi khi si. E mah khauhthum a dang khauhthum ko cu kanmah Hakha myo ni kha a rak phiat lo rak phiat lo in ka dang lei khan an rak kal. E atu a khauh linak ti lawng he Hakha myo ni kha van phiat khi si. E cun a dang khauh ah khan cun ṭhohkhan sa kha an kan bel lo. Ṭhohkhan sa kan lo khan an rak kal i atu atu theng ti khi ṭhohkhan sa khan ṭhohkhan sa kha i kan nih an rak ra. E mah tikah ka zawn ne atu zong hi kan nih zong kherhlainak chekhlainak kha mah kha kan van tuah cuahmah hna. E mah ah zong mah zong ah khan kan hmuh mi cu zei si ti khan cun e mah ritthai si hi ṭawhlang i a phuaihsi lennak a phuaihsi pawl he pehtlaihnak a ngei ti hi cu a van fiang. A van fiang na tein ho setset ta dah si ti hi cu a van fiang rih lo ka zawn i sungsan siseh kha kan van tuah lio kha si. Cun a cheukhat phu pawl kha cu anmah phu in i tel lo khan an hruaitu pawl lawng i tel dawh kha an si. E thil sining a dirhmun ti kha e mah pawl khan si i a hlan do an rak put kha cu an rak phorh cu mah zahzah tam hi cu rak si lo. E atu hi cu anmah tho khan sa cun phoh khuai pisi ti aa tel ko na tein an rak putmi a dihlak te he ritthai si motor khat bak si zei phoh khuai pisi pakhat hmanh zong aa tel lo mah le piat piat sala ei pathum mah te kha si piat he mah he a ho tlau seh ti ma ka zawn nih an chiahmi si hnga ti khi cu kanmah nih kha cun kan hei ruah damh sawsawh mi khi a van si i e mah cun vei an khuhmi he muka motor kha muka in an khuh i an khuhmi he ritthai si pawl lawng kha muka in an khuh an khuh piat pathum thum tu cu a lenglei khan um ti khan an chiah i ti khan an rak ratpi e ka Ka zawn kha thil sining ti cu mui sewa he pehtlai in mah ti kha si i, i atu zong cu kherhhlainak cu kan van tuah. Kan tlaihmi hna kha cu minung panga kha an si i atu kanmah sin khan an um rih. I mah kong he khan pehtlai sungsan siseh zong ah khan kanmah CDF Hakha lawng khan tuah lo zong khan ka lei i Yimma pin lei zong he khan kan i chawn i anmah si zong ah cun an UGMOD zong ah khan anmah pawl he khan hmunkhat te ah kherhhlainak zong kha kan tuahṭi hna lai ti kha kan van timi cu si. I cun atu daya upadi lei khi cu daya upadi ning ti khan a van kal ding si ko i e mah pawl kha thil si ding kha si. E ka zawn i van chim chap ka duhmi cu e dothlennak ah hin zeiruang dah mah ritthai si hi an tuah hnga timi hi tampi kha khua kha a kan ruahter. I kannih nih kannih CDF Hakha kan dirhmun cun ka rak chim cia bantuk khan a ṭhami policy mu ah kan dir lai kan ti caah mantuk phun ritthai si hi tuah zong kan i tim lo. I ka zun Hakha peng chung zong hin ritthai si a tlai zong kan tlai bal lo. Kan tlaih lonak a ruang cu a um lo ruangah si ko lai ti khi cu kanmah nih khan cun kan ruah damh ve. E atu hi a voi khatnak bak khi si. E a hlan deuh i rak tlaihmi pawl khi cu e ha kannih hi cu zu te pawl a dangdang pawl kha kan rak khap tikah khan mah pawl khi rak tlaihmi kha a um bal kan rak tlaih bal natein hi bantukin Muisewa number 4 hei ti sepia hi cu kan tlai bal lo atu bak khi a voi khatnak khi si. E mah kan ton tik zongah hin kannih zong kan lung a nuam lo ngai. A nuamh lonak a ruang bik cu ṭawlhai i a tuahmi nih an tuah caah hin mah he kan lung a nuam lo chinchin. E mah ka zawn i cuai van thlai chun ka duhmi cu zei ruang dah kannih he Sitafa kha kan dirhmun hin mah he kan tuah lo ti si khan cun a bik khi cu mizapi he naihniam tein kan um caah khan si ko. Mizapi he kan i pehtlai. Mizapi he kan ṭuanṭi, kan kalṭi, kan dirṭi, mizapi nih na kan bawmhchanh. Natein Kawl lei i ṭawhlang i a phuaihsi tampi khi zoh hna usih law mizapi he pehtlaihnak kha aa hlat chin thluahmah. Mizapi he an cat emah ti i anmah an nunnak ding caah an tuahmi hna zong kha a si kho men ti khi kanmah nih khin cun kan ruahdamh. E cucaah ka zawn in mizapi hna zong van sawm kan duhmi hna cu nan fale te hi na kan hlat hlah u. Naihniam deuh in hmailei ahcun kal chinchin usih. E na kan hlat sual si ah khan cun kan rak chim peng kha si ko. Damiah ma kan i chuah lai, hi bantuk a tuahmi ma kan i chuah lai. E mah kan si lonak ding caah hin mizapi he nan nan biapi tuk ti zong he hika hmun hin van langhter chih ka van duh. E ti cun hmun khat te ah hin dothlennak kan tuah ṭi kan kal ṭi ah khan cun teinak tiang kha kan phanh ding kha a si ko. E mah ah khan mi tampi nih khan cun khi ruahdamhmi kha tampi kha um e Falam lei an van ti tikah khan phunphun khan ruahdamhmi kha a van um cun e atu e a chuakmi kanmah le mah kar pahnih pakhat tiang kha mah ruak si ti tin hna kha um ko natin mah pawl kha cu kannih nih khan cun kan hmu lo zeihmanh kan thei lo ti zong kha hika hmun khan van lang.